Күөх Ньурбаҕа государственнай политическай деятель Александра Овчинникова төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт Уйгу быйаҥ ыһыах үөрүүлээх аһылыыта буолла. Ыһыах түһүлгэтиттэн Күннэй Антонова кэпсиир. Быйылгы Ньурба ыһыаҕа күрүө дьөһөгөйгө сүгүрүйэр кымыс иһитин сиэринэн-туомунан саҕаланна. Бу сиэри-туому тилиннэрэн чинчийэн үөрэппит дойдутугар үйэлээх бэлэх оҥорбут киһинэн Ксенофон Уткин нүһүлгэн буолар. Маннык сиэр-туом Ньурбаҕа 1992 сыллаахха ыытыллыбыт ЮНЕСКО ыһыаҕар аан бастаан толоруллубута. Бары даҕаныттан саха дьоно өйдүүрбүт курдук Дьөһөгөй биһи махтанаммыт үрдүк айыыларга үгүрэммит уонна чуолаан Дьөһөгөйү ааттааммыт ыһыаҕы ыһабыт бу кымыс бырааһынньыга диэн ааттанар. Кымыс иһиитин сиэрин-туомун кэннэ сахалар, монголлар, алтайдар холбоон туруорбут Дьөһөгөй үҥкүүтэ ыһыах дьонугар кэрэ көстүүнү бэлэхтээтэ. Быйылгы ыһыах кэмигэр Күн Дьөһөгөй, Үрдүк Өрөгөй аан дойдутааҕы этнофольклорнай фестиваль икки күн устата ыытыллыаҕа. Манна анаан-минээн бырааттыы түүр омуктарбыт, монголлар, буряттар, алтайдар, тувинецтар анал делегацияларынан кытта кэллилэр. Нам самое главное понравилось это якутские культуры, одежды, песни. Маннык түүр төрүттээх норуоттары сомоҕолуур сыаллаах тэрээһин мээнэҕэ тэриллибэтэ. Ол курдук биллиилээх судаарыстыбаннай политическай деятель Александра Яковлевна Овчинникова 100 сылыгар анаан, кини үлэтин үтүө холобурун өрө тутан, норуоттар икки ардыларыгар или-эйэни түстүүр олохтуур сыаллаах буолла. Мама мастеровой, в общем-то, была. Когда была молодая, она вышивала. У меня сохранились две ее работы. Хорошо рисовала. К ней тянулись люди. Уруккуттан билиҥҥэ диэри Ньурба ыһыаҕын бастыҥ киэргэлинэн оһуокай буолар. Быйылгы ыһыах оһуокайын добун түһүлгэтэ Ньурба чаҕылхай оһуокайдьыттарыгар Семен Тимофеев Сыччыкы Сэмэн 100 сылыгар уонна Дария Егорова Ырыа Даарыйа тоҕуһун сааһыгар ананна. Онон оһуокайы сэҥээрээччилэр Сахабыт сирин араас муннуктарыттан мустубут бастыҥ этээччилэри үтүктүөхтэрэ. Күннэй Антонова, Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.